2003, plat AA Purworejo, pajak jalan, STNK BPKB ready, master rem, handle kopling, Brembo, setang pakai Vixen, sok depan pakai Bison ori, kelistrikan normal pakai aki, kaliper pakai Nissin piringan besar, pelek ring 18 tapak lebar, cat baru, karbu pakai ori, buring ori, OS 75 NOB porting harian, kopnya pakai nanas, lock halter postep pakai new, mesin juga garing no rembes, knalpot full stainless Cobra merek PDK. Yang itu tadi soknya pakai ukuran 34. Ini selah angel barang. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Monggo bosku dilamar.